Si atu lio hi cu Covid ti hi vawlei cung pulraipi ah a tla i mah cungah hin aho cio paoh harsatnak ton cio si. Maka cung cio zongah ramleng ummi hi a bik in ramchung nakin an tuar deuh. Hi zawtnak hi ka cungah khan vawleipi nih a tonmi si lo maw? Kan i zumtu kan si pinah kan i Chin miphun cu kan pupa chan te kan mi lungṭhawng kan si i lungṭhawng tein um khawh rak i zuam hna sehlaw cun pakhat le pakhat hi i tlawntlai khawh lo si tik zongah kha ka kip i i bawmh khawhnak hi i zuam peng hna sehlaw i cun kanmah ramleng caah hin kan Chin miphun caah rian kan ṭuan kan ti tikah hin ramleng ummi Chin miphun hi an humhimnak maw khatiang zong in sian a sian i khua kan ruah peng kan ṭuan piak peng ve fawn hna. Mah te zong philh hna hlah sehlaw cun kan duhsak peng hna. A fawinak cun refugee hna hi sian pak nih kan tuahmi si ko. Ho nih i a hram thok i policy thla bakmi sian kan si ko. Hi vialte ramleng phak khawh ding ah ai zuam mi zong hi sian kan si ko. Si cha maw a dang pastor dangdang zong nih pumpak cio zong bawmhnak cu um ko lai nain a thok bakmi sian kan si. Hi vialte hi tuan tein nan caah ramleng caah khua kan rak ruah cang, kan ṭuan fawn cang. Ka cungah lungdong lo te khan Chin timi tu ah i fun khawh i zuam hna usih law cun Chin timi cungah hin ramleng ummi atu ah hin Chin National Day hna nan tuah khawh a si ahcun kan mai Chin National Flag timi Chin amyota alan kan ngei kha philh hlah usih law atu ramleng i Chin National Day ah an hmanmi hi hika i pine alan to an vai put cu ramleng ummi tidaw hika i pine alan le national alan an thei kho lomi an tam tuk rih. Hi kan chim duhnak cu atu CNF nih kan hmanmi khi Chin National Flag kan ti. Mi khi ramkip ah kan pu le nih cozah le Chin tiah vei ahcun mah flag bak kan i put i an tar cangmi a si. UN zong nih ti. Hi ka Chin nih a ti hman kan tuh cang i cun atu Kawl cozah he kan i chawnh tikah hi flag te he kan i tlaih i ṭha tein ai chawn biami kan si hna. Mah caan hi flag tlaih bu te hin Chin miphun dothlennak kan tuah tikah hin minung za leng nunnak kan pek cang. Cun hi flag tlaih te hin ṭha tein biakamnak tuahmi kan si. Mah cu hi Chin National Flag atu CNF nih kan hmanmi te kha Chin National Day ah hin cun hi tete hi tar hi ngap taktak in tar i tete khan Chin National Day zong hi hmang cio hna usih ti kha sawm le cah ka duhmi cu si. Si, kan i lawm tuk. Si, kan i lawm tuk. I a donghnak kal usih law hika Laithlun Chin ramkulh ah ummi Chinmi sinah le a bik in mino a simi hna sinah biacah siaherh bia cun bantuk khan kan chim ka tuk ko. Si, ramchung hi cu atu kan chim bantukin COVID si i khuakhat le khuakhat hi tete hin i tlawn khawh lo si. A bik in i khuapi deuhdeuh myo chung paoh hi hitin kal hal caah nawlngaih hi a ṭha bik. I nihin ni ah kan Kawlram chungpi ah hi bantuk zawtfahnak um fawn tikah hi tete kan zoh tikah Chin miphun nih nawl kan ngai, kan i lawm ngai. I nawl ngai deuh lomi cu khi zawtfahnak um ve ko hi. Mah ca cun nawl ngaih hi ṭha bik i maka cungah nawl ngaih khawh i zuam hna usih. Cun a pahnihnak ah atu bantuk a si ko bu ah khan kan lungdong ding si lo. Kan lungdong ding si lo. Kan nih CNA zong CNF zong i har ciomi cungah har bu te kan nun ko cung zongah hin rak kan philh ve hlah. Rak kan philh ve hlah law Mincheng i peace fund timi te hi peace fund timi cu cu atu cozah zong nih a tuah pengmi si. Kanmah zong nih tuah khawhmi si. Hi Ngingcheng i Yangbo Ngui kan timi peace fund te zong hin heh chet tiah a minung po le a bu po nih bawmh khawh kan si. Maka zong te ah zong sin a phi atu lio tiah Ngingcheng i a kalmi si caah hi fan zong ah hin hi kahdaihnak a duhmi popo kan si ahcun hi kahdaihnak kan kalnak lam thluan ah hin mah Ningcheng i fan te hi rak kan pe cio law ti kha kan duh ko. Cun a pahnihnak ah mino hna kei cu ka chim peng ko. Mino hna nih politic nan theih lo ahcun kan miphun hi miphun tlawmte kan si. Ting nga hrawng kan si. Mah ting nga hrawng ah hin me a pe khomi zoh u law ting thum hrawng lawng te a si. Hi ting thum hrawng te hmanh ah peng le tlang ah kan dir dih, party kan i ṭhen dih ahcun a zei ti mah bawi kan cang kho lai. Kha mino nih thei hna zo Chin ti ah hin fak piin rak kan zuam piak u. Ni nih Chin pi hi kan kalpi lo le Chin timi kan i tlaih lo ahcun atu federal hna a rat tikah cun tu kan chim bantuk in state population kha kei cu Chin ka si lo, kei cu mah mah a si kan ti dih ahcun kan tling lai lo. Mah tiah kan duhmi federal ti cu kan har lai. Mah cun mino nih fakpi thei u law mino hna politic hi i seh chih u law cawng u law cu mino hna atu bantuk in politic cawnpiaknak le nation building le national security le atu bantuk federal democracy timi hi kanmah kan sinah kum fatin university siangngakchia hi kan cawnpiak hna. Mah zong ah i tel u. Cun nanmah te cio zong khan minung 20 30 ti te khan rak cawng cio lengmang u law hi kan cawn lo bu thil hi kan tuah si ahcun atu a chan hi politic chan a si. Tu a chan hi miphun dawt le miphun ṭanh caan si. Kawl miphun vialte an i re dih. Mah kan nih kan Chin miphun a caan hi siam khawh selaw mah a caan te ah rianṭuan thiam hau i atu hi a caan in kan pek lio te si. Hi a caan chungah mino hna fa to i i peih u law cun thiam fawn u law hngal fawn u law i peih i nan i peih i nan thiam lo nan hngalh lo mi nan hruaimi kha ṭihnung tuk fawn caah zeipaoh hi thiamnak hngalhnak te he cawn kha fakpi i zuam u law tete cun kan miphun caah hin cun nanmah chan si. Chin Nation timi cung Chin miphun lio caan ahcun nanmah liang cung bak ah a si caah hi vialte kha kanmah he a kaa kip in ṭan i rianṭuan ṭi hna u sih ti kha sawm kan duh. I kan in halmi chung hin le kan in hal lomi chungin van chim chap le chim ṭhan duhmi hna um ti maw? Aw, atu ka chim bantukin atu hi kei cu mino chan si ka ti. Atu Dim Falam Hakha Thantlang atu mino bu tete tampi nan nan um cang hna. I nikum kan thawk i i atu zo tikah Hakha le bang hna cu sang kip in kanmah sin hna cawmnak nan nei. Cuve bantuk myo ne kip zong kan duh. Sama bete Covid ruangah kan ti kho lo. Mah caah cun hi nannih cu atu lio te siang zong nan khar tikah nan lawn lio te si. Mah nan lawnmi nan caan kha atu bantuk politic lei, nation building lei, national security lei theihhngalhnak vialte kha hi kanmah CNF kan pu le kan upa le an um lio tiah nanmah te khan cawn khawh le cun sawm khawh zong i zuam hna u law tete hi caan te ah hin tlolh lo te khan hmunkhat te ah rianṭuan ti hna usih ti kha sawm kan duh fawn hna. Cun UCCF United Chin Christian Fellowship kan i ti Camp Victoria te ah khan mah biakinn chung zong ah hin nan theih bantuk kan i hi biaknak phuntling kan si Buddha pa zong an tel maka hin tampi mission rian kan ṭuan. Tukum hna cu zumlotu bak minung pahra tipil an pek khawh hna. Khakha cu United Chin Christian Fellowship ah hin bu kip zong nih mission ti kan nan lo zong rak kan chiah piak lo. Mission rak kan ṭuan piak lio ka khan nan budget kum khat chung kum khat chung te nan biakinn chung nan hmuhmi 1% te hi hika lei UCCF United Chin Christian Fellowship Camp Victoria ummi kha ramchung ramleng zong nih a theimi paoh nih hi mission rianṭuannak ti khin rak kan bawm ve mu law bu kip mu bu kip te zong nih tete khan rak kan ruat hnawh cio u. Hi rian kan ṭuannak ah biaknak lei zong rian kan ṭuan, politic lei, nation lei zong ah hi kei hna hi cu nihin ni tiang ah kum 30 le kum nih cun miphun le ram ca rian ka ṭuan ka timi Pathian rian ka ṭuan ti bak ai pom ko. Mah kha si ko caah khan ṭha te khan A ka kip tein thinphannak, launak, ṭihnak nih hin zei paoh hi kan tlolh dih. Mah ca cun ṭih lo tein atu Ningchia hi a kal cuahmahmi CNF CNA ah hin a ka kip in NGO nan si ah INGO nan si ah kaa kip te hi tete rianṭuannak ah rak kan bawm ve u law ṭuanṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Tampi kai lawm.